Fawsuli mafurihim anallah yafirlahum irhamhum wa yuli darajatim fil jannah wa yu'idu alina min barakatim wa anwalim wa asrarim fil dini wa dunya wa akhirah wa anallah yuli darajatim fil jannah wa yu'idu alina min barakatim wa anwalim wa asrarim fil dini wa dunya wa akhirah wa anallah yufahmina fil dini wa yu'alimna ta'wil wa yadina ila sawa'i sabir wa yufidu ala qulubina ma'afadahu ala qulubi ibadihi salihin wa anallah yurhamul ibad wal bilad wa ila hadratin nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah a'udhu billahi minashaytanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء واسع كرسي السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين
محمد رحمة الله عليكم أهل البيت الحميد المجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم طهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن سادتنا اصحاب رسول الله اجمعين ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم افضل الذكر لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا اله الا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كل حقنا ان نحيا ونحن نموت ان شاء الله امين سالمين غانمين من جميع المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله في نعم مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم تقبل واوصل فاعبر عن القران الذي هو حي اللهم تقبل وتقبل واوصل جميع ما امنا من الخير عليه واصل رحمه نازله وبركه شامله نهدي الى حضره حبيبنا وشفينا وقره اعيننا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والى جميع اصحابه وازواجه وذريته من تبعهم باحسان الى يوم الدين والى ارواح الاولياء وشهداء الصالحين والى ارواح اولياء هذه البلده ومشايخ هذه الجهه والى ارواح مشايخنا واساتذتنا خصوصا المرحوم المغفور لك محمد بصر ال مرتضى واصوله وفروعه والى ارواح امواتنا ووالدينا اللهم اغفر لهم وارحمهم بعد درجاتهم في الجنه اللهم اجعل قبورهم روضه من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم لا تعذبهم فانهم عبادك وانت غني من عذابهم اللهم نقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض الابيض من الدنس اللهم ان كانوا محسنين فزد احسانهم وان كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم اللهم اخلف من بعده الاخيار اللهم اخلف من بعده الاخيار اللهم اخلف من بعده الاخيار اللهم اعد علينا من بركاته وانواره واسراره في الدين والدنيا والاخره اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واهله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بقبول الفاتحه para hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan kajian kita tentang amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah serta hujjah dan argumentasinya
terkhusus tentang tradisi bulan Syakban, Ruwahan dan Nyadran. Salah satunya diisyaratkan penjelasannya oleh Al-Imam Al-Hafidz Ibnu Rajab Al-Hambali dalam kitab beliau Lataiful Ma'arif halaman 236. Pada intinya Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hambali, beliau ini adalah salah satu murid terkemuka Syekh Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Beliau menjelaskan keutamaan bulan Syakban ini dalam kitab beliau tersebut inggih menika Lataiful Ma'arif. Kharrajal Imam Ahmad wan Nasa'i. Al-Imam Ahmad serta Imam Nasa'i meriwayatkan min hadithi Usamah bin Zaid, dari satu hadith yang jalur periwayatannya sambung kepada sahabat Usamah bin Zaid. Qala, di mana sahabat Usamah niki dawuh, karena Rasulullah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumul ayyama yasrudu hatta naqulu la yuftiru wa yuftirul ayyam hatta la yakadu yasumu illa yawmaini minal jumu'ati in kana fi siyami wa illa shomahuma walam yakun yasumu minasyuhuri ma yasumu min sya'ban. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa beberapa hari tapi kemudian tidak setiap hari. Hatta naqul, sampai kami para sahabat memiliki kesan la yuftir wa yuftir, kadang beliau tidak berbuka, maksudnya berpuasa, tapi kadang juga berbuka, artinya tidak berpuasa. Kadang siang, kadang boten siang dalam beberapa rangkaian hari. Hatta la yakadu yasumu illa yawmaini minal jum'ah, bahkan terkadang beliau berpuasa kecuali dua hari dari setiap pekan. Kalau kita mengatakan mingguan, orang Arab mengatakan satu jumatan per pekan. In kana fi siyamihi wa illa shomahuma. Stresing dari keterangan Ibnu Rajab ini terkait bulan Syakban adalah kalimat berikutnya. Walam yakun yasumu minasyuhuri ma yasumu min Syakban. Beliau tidak berpuasa dari bulan-bulan itu, tidak seperti apa yang beliau lakukan, yakni berpuasa dari bulan Syakban. Artinya apa? Puasa beliau di bulan Syakban itu spesial. Fakultu, maka aku dawuhipun sahabat Usamah bin Zaid bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, lam araka tasumu minasyuhuri ma tasumu min Syakban. Aku tidak pernah melihat paduka berpuasa seperti bulan-bulan yang lain yang kami temukan panjenengan berpuasa di bulan Syakban ini. Panjenengan kok kata siam tensasi Syakban meskipun boten full, karena keterangan di awal alinea tadi kadang beliau berpuasa kadang tidak berpuasa selang-seling. Tapi di bulan Syakban Kanjeng Nabi kata melampai siam. Sahabat Usamah bin Zaid tanya kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengapa demikian wahai Rasulullah? Qala, Rasulullah kemudian menjawab, dzaka syahrun yaqulun nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Itu adalah bulan, maksudnya bulan Syakban ini adalah bulan yang banyak dilupakan oleh umat Islam yang berada di antara bulan Rajab dan bulan Ramadan. Syakban ini datang setelah Rajab dan sebelum bulan Ramadan. Orang fokus di bulan Ramadan, sudah maklum full satu bulan wajib puasa. Tapi kadang kemudian kalau orang mau melakukan puasa sunnah, tentu di bulan-bulan selain bulan Ramadan,
Syakban ini isyaratnya sering dilupakan oleh orang. Maka karena sering dilupakan, Rasulullah mengingatkan dengan beliau banyak berpuasa di bulan Syakban ini. Alasannya apa? Kanjeng Nabi kemudian dawuh, wa huwa syahrun turfa'ul a'malu fihi ila rabbil alamin azza wa jalla fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana shadiq. Bulan Syakban ini adalah bulan di mana amal perbuatan manusia diangkat, dilaporkan kepada Allah Sang Pencipta Tuhan semesta alam azza wa jalla, diangkat kepada Allah azza wa jalla, fa uhibbu, maka aku dawuh pun Kanjeng Nabi suka, an yurfa'a amali wa ana shadiq, amal perbuatanku itu diangkat sedangkan aku dalam keadaan berpuasa. Ini mengisyaratkan dua motif Kanjeng Nabi kata siang dan sasi Syakban. Motif yang pertama, bulan ini banyak dilupakan oleh orang karena sudah ditinggalkannya bulan Rajab dan akan memasuki bulan puasa. Bulan wajib kita puasa, ini menika sasi Ramadan. Lalu yang kedua, bulan Syakban ini adalah momen waktu di mana amal perbuatan kita tahunannya diangkat oleh Allah, diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala oleh para malaikat sesuai mandatnya. Maka Kanjeng Nabi suka kalau amal perbuatan beliau itu diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Nabi dalam keadaan berpuasa. Keterangan ini dijelaskan sekali lagi oleh Al-Imam Al-Hafidz Ibnu Rajab Al-Hambali dengan menyitir hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari sahabat Usama bin Zaid. Bapak Ibu sekalian, selain berpuasa, umat Islam di bulan Syakban ini juga banyak melakukan sedekah. Dalam menghadapi bulan istimewa, tadi bulan Syakban dikatakan bulan dilaporkannya amal perbuatan manusia kepada Allah. Maka umat Islam, termasuk umat Islam di tanah air, melakukan tradisi yang namanya ruahan. Nah, ruahan ini kalau kita amati ada dua model. Model yang pertama, pokoknya di bulan Syakban secara umum kaum muslimin melakukan ruahan. Ruahan dalam arti memperbanyak sedekah. Dalam arti yang kedua, ruahan yang diambil dari kata arwah, mengirim doa untuk leluhur kepada arwah-arwah orang tuanya, leluhurnya, keluarganya, guru-gurunya. Kalau ruahan model yang kedua ini dilakukan di akhir Syakban, niatan untuk unggahan, badhe munggah menyambut datangnya bulan suci Ramadan, unggahan, ruahan dari kata arwah. Tapi kalau ruahan dalam arti melubernya kebaikan, obral kebaikan, dilakukan di bulan Syakban secara umum, diartikan sebagai bulan untuk memperbanyak sedekah. Maka bulan Syakban ini juga disebut dengan bulan ruah. Cakreng mudure rembe. Dirose tiyang Jawa, ruah. Para ulama di bulan Syakban ini menganjurkan agar umat Islam ini memperbanyak sedekah. Dan ternyata satu pelajaran yang bisa kita ambil, pokoknya setiap ada momen penting kita itu dianjurkan untuk bersedekah. Satu semangatnya tadi Syakban. Dan setiap momen yang penting kita itu disunahkan, dianjurkan untuk sedekah. Salah satunya kita ingat umpaminipun tiang-tiang sepasingan menganjurkan banyak sedekah ketika di perjalanan untuk menghindari apes. Karena napa? Sedekah ini bisa tukfiu ghadabar rabbi. Gampanganipun tolak balak.
supaya di jalan aman, tidak ada apa-apa. Kadang kita sudah hati-hati, tapi orang lain yang tidak hati-hati, kadang celakanya menimpa kita. Kita sudah hati-hati, tiang lindu simbatan atas-atas, maka kita dianjurkan, tiang sepasingan menganjurkan, lek lungo, ake mojo solawat, selain membaca doa safar, ake sing mojo solawat, terus sodako khusus untuk sodako safar, sodako perjalanan, entah melebet ke masjid, melebetakan ke kota amal, atau mungkin ada pengemis di lampu merah di paringi, diniati sodako tolak bala. Setiap momen kita itu menganggap ini momen penting, kita sodako. Makanya sodako ini banyak dipraktekkan oleh umat Islam Nusantara. Selamatan-selamatan itu kan sodako. Wonten 3 bulanan neloni, wonten 4 bulanan kehamilan namine napa ngapati, wonten selamatan 7 bulan kehamilan diistilahkan napa mitoni atau tingkepan, ningkepi. Ini sedekah, selain ada doa, selain kemudian mengundang tetangga, terus di situ dikeluarkan sedekah. Karena apa? Dianggap momen penting. Momen penting kalau 3 bulan, misalnya ini sudah melewati triwulan pertama. 9 bulan kehamilan dibagi 3, 3, 3. Ada 3, ada 6, ada nanti 9. Biasanya lahir 9 bulan 10 hari. Masa rentang labil-labilnya janin itu ada di dalam perut, itu adalah triwulan yang pertama. Biasanya janin boten kiat, ini kemudian dianjurkan oleh dokter untuk bed rest. Nah, ketika keluar sampun medal dari masa rentang tadi 3 bulan yang pertama, diselamati. Ini momen penting. Itu kalau 3 bulan. Kalau 4 bulan, salah satu keyakinannya di situ adalah nafkhur ruh, ditiupkannya ruh oleh malaikatur ruh, malaikat yang bertugas untuk meniup ruh di janin, di perut ibu janin itu masing-masing. Ini ada khilaf di antara para ulama, ada yang mengatakan 4 bulan, ada yang mengatakan 40 sampai 42 hari. Pendapat Imam Ibnu Hajar. Kenapa ada khilaf? Karena perbedaan penafsiran tentang arba'ina yauman, 40 hari dalam 3 proses. Dari sperma kemudian menjadi nawani oleh urutane zigot menempel kemudian sampai menjadi mudghah, fakasaunal idhoma lahma dan seterusnya. Intinya ada 3 proses yang disebut oleh Nabi, dan masing-masing Nabi menyebut kata 40 hari, arba'ina yauman. Akhirnya para ulama itu berbeda pendapat, 40 hari itu total semuanya. Arba'ina yauman, 3 proses itu semuanya 40 hari, atau 3 proses masing-masing proses itu 40 hari. Menurut pendapat yang pertama berarti nafkhur ruh. Setelah 3 proses itu kan yunfakhu fihi ruh. Ruh kemudian ditiupkan oleh malaikatur ruh atas perintah Gusti Allah. Kalau kemudian menurut pendapat yang pertama berarti ditiupkannya ruh itu adalah 40 hari. 3 proses itu semuanya 40 hari. Berarti sekitar 6 minggu, 6 pekan kehamilan itu jantung sudah berdetak karena sudah nafkhullah. Menurut pendapat yang pertama, pendapat yang dipilih oleh Al-Imam Ibnu Hajar. Menurut pendapat yang kedua, nafkhullah itu 3 proses, masing-masing proses 40 hari. Berarti 40 dikali 3 sama dengan 120 hari. Kalau 120 hari berarti berapa bulan? 120 dibagi 4 sama dengan 4 bulan. 120 dibagi 30 hari sama dengan 4. Artinya apa? Menurut pendapat yang kedua, nafkhur ruh itu 4 bulan. Ini dianggap momen penting. Akhirnya wonten selamatan 4 bulanan.
napati sedekah selain doa wonten sedekah. Ternyata sedekah di momen penting. Ini merupakan anjuran para ulama. Demikian juga momen-momen penting yang lain. Panjenengan menganggap kita sebagai orang tua, anak mau ujian akhir semester, anak mau ujian nasional, kemudian kita sedekah. Selain kemudian ini momen penting, diniatkan untuk tawassul, hajat saya, anak saya semoga ujiannya lancar, ilmunya barokah manfaat, maka saya punya hajat kepada Gusti Allah. Hajat ini saya dorong dengan sedekah. Berarti sedekah ini amal soleh, nirakati anak. Dalam arti apa? Punya hajat kepada Gusti Allah, didorong harapan dan munajat itu dengan wasilah. Wasilahnya berupa sedekah, di mana sedekah sudah maklum ini merupakan amal soleh. Berarti at-tawassulu bil amali soleh, tawassul dengan amal soleh berupa sedekah. Lare badhe ujian, momen penting. Lare badhe wisuda, maka ini juga momen penting. Putra atau putri akan menikah, kan urutane niku. Ijazah napa malih ma'isyah manten wonten. Ma'isyah itu pekerjaan, mata pencaharian. Biasanya lah urutane manten ijazah, terus manten wonten napa ma'isyah. Setelah ma'isyah terus mencari a'isyah, mencari istri. Pun kalau sudah ijazah ma'isyah a'isyah, biasanya terusannya kemudian jenazah, meninggal dunia. Sebagian orang aku gak gelem lek cepet-cepet ngono. Gak gelem ijazah ma'isyah a'isyah jenazah. Kepinginku ijazah ma'isyah a'isyah Romlah Khadijah Fatimah. Tak bahaya kan. Baru kemudian jenazah. Mungkin istri panjenengan mboten mireng ten griya. Ngajiane papat. Orang mau menikah biasanya di wonten tradisi ruahan, wonten tradisi kita ruah rasul mengirim doa untuk arwah para rasul. Kemudian di situ ada sedekah. Ada sedekah. Niat ini momen penting karena anak saya akan membangun mahligai rumah tangga. Aku pengen mantu, muga-muga lancar selamat kabeh. Terus anak dan mantuku bisa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Akhirnya sedekah. Ini yang paling pintar mempraktekkan adalah umat Islam Nusantara, terutama orang Jawa ini. Kami di Aswaja Eno Center mengumpulkan, ada tradisi sebelum kelahiran, ada tradisi kematian, ada tradisi secara umum. Maksudnya tidak terkait dengan kelahiran, tidak terkait dengan kematian. Ada sekitar 200 tradisi umat Islam Nusantara dan rata-rata selamatan. Rata-rata nopo selamatan, dereng lahir dislameti, pas lahir dislameti, secara umum kata selamatane, mandel-mandel setelah meninggal pun juga full dengan selamatan. Selamatan identik dengan sedekah. Yang bisa mengamalkan kriteria orang yang bertakwa, uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Muttaqin, orang yang bertakwa itu orang yang suka menafkahkan, orang yang suka mengeluarkan nafkah dalam arti bersedekah, fis-sarra'i wad-dharra, dalam kondisi senang dan dalam kondisi susah. Tiang sedekah dalam kondisi senang biasa, sedekah dalam kondisi susah itu luar biasa. Wong tiang sedekah itu lebih selamat di sedekah. Ada orang mengeluarkan sedekah, berarti ini salah satu manifestasi wujud pengamalan orang-orang yang bertakwa. Kalau selamatan ada sedekah, entah kemudian di forum majelis itu wonten seluruhan soto, wonten seluruhan rawon, wonten malih mangke berkatan, sampai wonten kunen-kunen, bapak UNU, ibuku muslimat, kangkaku ansor, kakangku ansor, mbakku fatayat, melok NU, saya nikmat ngalor ngidul nggawa berkat. Ngalor ngidul nggawa berkat. Ternyata ini merupakan anjuran para ulama. Salah satunya adalah yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi.
dalam kitab beliau namanya Al-Majmu'. Majmu' ini syarahnya kitab Muhaddab, maka disebut Al-Majmu'u Syarhul Muhaddab. Al-Imam An-Nawawi menjelaskan dalam kitab beliau itu jilid 6 halaman 233. Wa qala ashabuna, sahabat-sahabat kami, maksudnya ulama-ulama madhab kita, yakni madhab Syafi'i. Ulama-ulama madhab Syafi'i menjelaskan yustahabbul iktharu minas sadaqati indal umuril muhimmah, dianjurkan memperbanyak sedekah ketika kita berada pada momen-momen yang kita anggap penting, baik secara hablum minallah maupun hablum minannas. Hablum minannas, aku nazar, memalih nazar le anakku wisuda, jamaah masjid jamek sing lanang tak tukokno sarung BHSKB umpamane pun umpami sing wedok tak tukokno kondung bordir bangil. Ini dianggap momen penting sedekah. Ini suatu momen di mana kita mewujudkan manifestasi bahwa ini momen saya anggap penting. Ternyata memang dianjurkan oleh para ulama yustahabbul iktharu minas sadaqati indal umuril muhimmah. Termasuk Bapak Ibu sekalian, sesuai dengan tema kita apalagi Syakban, hubungan kita hablum minallah, pada bulan ini amal perbuatan kita tahunan dilaporkan, diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ini tentu momen yang sangat penting. Kita banyak sedekah merupakan salah satu amaliah pula yang ada di bulan Syakban. Amaliah yang pertama tadi banyak berpuasa sebagaimana dilakukan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amaliah yang kedua memperbanyak sedekah. Lalu ada lagi secara spesifik ketika kita mengamalkan tradisi ruahan. Imam Ibnu Rajab Al-Hambali meriwayatkan dalam kitab Lathaiful Ma'arif halaman 258 bahwa kaum muslimin sejak generasi sahabat memperbanyak ibadah, membaca Al-Qur'an dan menunaikan zakat mal pada bulan Syakban. Berarti keterangan berikutnya ini tambah dua amaliah lagi di bulan Syakban. Satu, memperbanyak membaca Al-Qur'an. Yang kedua, semangat sedekah secara umum. Ketika ada kewajiban zakat mal, maka zakat mal itu sengaja dibayarkan di bulan Syakban. Zakat mal sudah maklum kewajibannya sebenarnya adalah indal haul, ketika sudah mencapai 1 tahun, kecuali zakat mal berupa panen. Kalau panen padi, panen nopo, itu zakatnya tidak tahunan tapi yauma hasadi, ketika panen. Kalau zakat nawaniki zuruf, zakat tanaman dan biji-bijian, itu nanti zakatnya per panen, tidak harus tiap tahun. Tapi kalau yang lain, panjenengan punya emas dan perak mencapai nisab, kemudian sesuai dengan syaratnya yang lain, bima fadullah an malik, kelebihan harta, kemudian dianalogikan panjenengan punya uang yang senilai 85 gram. Berarti monggo 1 gram pinten dikalikan 85, terus kok mencapai di tabungan itu ten rekening ten BCA bank celengan ayam, kok mencapai itu, mencapai 1 nisab sudah 1 tahun kelebihan harta saya. Artinya apa? Bima fadullah an mali, kebutuhan sandang pangan papan sudah tercukupi semuanya, kok ternyata uang di tabungan saya masih di atas 1 nisab. Itu zakatnya memang per haul, tapi ternyata para sahabat sengaja membayarkan itu di bulan Syakban. Misalnya belum mencapai haul, sebenarnya haulnya itu Ramadan, sengaja tetap dibayarkan di bulan Syakban, berarti kategorinya mendahulukan mengeluarkan zakat
sebelum haulnya. Atau barangkali mengakhirkan, pokoknya ada keyakinan uang saya masih ada, usia saya insya Allah masih ada, atau saya wasiatnya satu menilai haulnya duwe bapak itu Rajab, tapi tak tok noain kok Syakban, tolong ya insya Allah bapak seger waras duwe ya si ono, tapi le ono apa-apa tolong dari uang bapak itu ada zakat mal, sengaja akan saya keluarkan di bulan Syakban. Ini ternyata termasuk yang diamalkan oleh para sahabat. Diterangkan walam makana Syakban kal muqaddimah li Ramadan syuri'a fihi ma yusra'u fi Ramadan minas siyam wa qira'atil Qur'an. Karena Syakban adalah pembuka untuk memasuki bulan Ramadan, maka disyariatkan di bulan Syakban itu amalan-amalan yang identik dengan amalan di bulan Ramadan. Minas siyam berupa puasa, wa qira'atil Qur'an membaca Al-Qur'an. Tujuannya apa? Liyah sulat ta'ahudu li talabki Ramadan, agar hati makin siap untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Wong setelah Syakban ini langsung Ramadan. Berarti hari ini kalau kemudian segera kita memasuki satu Syakban, berarti Ramadan kurang berapa? Kurang sekitar 30 hari. Nah, kalau Ramadan kurang 30 hari berarti riyatin piramiden dinten. Berarti kurang 60 hari pun riyatin. Kalau Syakban itu sudah menjelang Ramadan, persiapan. Kalau persiapan apa yang akan kita gencarkan di bulan Ramadan sudah dipanasi, warming up-nya itu sudah di bulan Syakban. Di antaranya puasa, membaca Al-Qur'an. Wa tartadhun nufusu bidzalika ala ta'atir rahman, agar hati itu makin taat kepada Allah Sang Maha Rahman. Wa rawaina bi isnadin dha'ifin an Anas, kami riwayatkan dengan sanad yang dhaif dari sahabat Anas bin Malik. Qala, beliau berkata, kanal muslimuna idza dakhala Syakban akabbu 'alal masahifi faqara'uha wa akhraju zakata amwalihim taqwiyatan lidhaif wal miskin ala siyami Ramadan. Sahabat Anas bin Malik mengeluarkan pernyataan testimoni adalah umat Islam. Berarti wong beliau sahabat, berarti yang dimaksud umat Islam saat itu adalah para sahabat. Para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza dakhala Syakban, jika memasuki bulan Syakban, mereka membuka bacaan-bacaan Al-Qur'an dan makin banyak membaca Al-Qur'an. Wa akhraju zakata amwalihim, mereka mengeluarkan zakat mal mereka di bulan Syakban ini, takwiyatan lidhaif, sebentuk penguatan bagi orang-orang yang lemah, wal miskin, orang-orang miskin, ala siyami Ramadan, untuk berpuasa di bulan Ramadan. Kalau zakat fitrah untuk memenuhi hajat mereka di bulan Ramadan ini, di hari raya. Kalau zakat mal di bulan Syakban, salah satu tujuannya adalah untuk memenuhi kebutuhan orang miskin di bulan Ramadan. Saure aman, zakat mal, panjenengan medalakan zakat sampai 2 juta, diparingakan ten fakir, diparingakan ten miskin. Menyambut Ramadan, wis rada aman, beras untuk sahur, beras untuk berbuka puasa, orang-orang miskin itu sudah memiliki cadangannya. Alangkah besar pahala panjenengan. Panjenengan sudah mendapatkan keutamaan zakat mal, mendapatkan keutamaan sedekah secara umum di bulan Syakban, di mana bulan ini adalah amal perbuatan kita diangkat oleh Allah. Yang ketiga sekaligus panjenengan bisa memodali dalam tanda kutip orang-orang yang fakir atau miskin untuk kebutuhan sahur dan buka mereka. Mugi-mugi tatus ilmu ikan barokah manfaat maslahat fid dini wa dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa taqwatin la yastajabu laha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahlu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana taqabbal minna qawlana bisirril Fatih. Allahumma fikna fi tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah.